Puag thaum ub thaum i lauj, nyob rau hauv lub zos ntuj sua teb tom peg kuj tau muaj ob yawm xiauj uas sib hlub sib pab kawg nkaus li. Yawm thib ib no muaj lub npe hu tias Nuj Nplhaib Nkaj. Nuj Nplhaib Nkaj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Tsis tas li ntawd los Nuj Nplhaib Nkaj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab tshuab qeej tau zoo kawg nkaus li. Neeg ntiaj teb qaum pes yeej cav nroo ntws txog Nuj Toog Nuj Nplhaib Zag Nkaj lub suab qeej yam uas nto moo lug. Ho tus ntawm no ces yog Xiaj Npawg Tooj Qaib Dib. Ua nim no Xiaj tus npawg Tooj Qaib Dib koj tuaj los? Yog koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? Xiaj tus na npawg Nuj Nplhaib Nkaj, qhov kuv tuaj ntawm no las yeej muaj hauj lwm tseem ceeb tiag. Kuv na xa tuaj yau koj, las wb mus tham hluas nkauj puag tom lub zos ntuj sua teb tom tauj de. Hnov hais tias nyob rau tod mas npam a na Ci Xyooj Lauj muaj ib tug ntxhais nkauj ntsawj, las sim neej no mas thiaj cawj zoo nkauj, las ntiaj teb qaum peg luag tej na cav ntsoog ntsoog hais tias na nkauj ntsawj mas yog ib tug neeg uas zoo nkauj tiag tiag li. Mas sim neej no leej twg pom los yeej qhuas thiab na nyiam tas li. Yog li ntawd kuv thiaj li xa na tuaj yau koj, yog koj khooj no ces ua kuv luaj wb mus saib xyuas lawv tus ntxhais nkauj ntsawj nyob rau ntuj sua teb tom tauj de. Puas yuav muaj tiag mus li ntawd mas Xiaj npawg Tooj Qaib Dib? Kuv mas ntshai tsam ib pliag ces wb mus xiam thiab xwb os. Tiag tiag ho Xiaj tus na npawg Nuj Nplhaib Nkaj, hnov lawv hais li ntawd de, las yeej muaj ceeb tiag tiag. Yog na koj tsis muaj dab tsi tseem ceeb ua, las koj kuj ua kuv luaj wb mus saib lawv tus nkauj ntsawj, ob peb hnub mam li los los pom. Yog muaj tseeb li ko tiag no, kuj ua rau kuv lub siab kub lug lawm thiab lauj. Kuj nim no xav mus saib kawg li thiab os Xiaj Qaib Dib. Tab sis mas kuv tseem qhia ib txoj hauj lwm uas nim no tseem ceeb kawg li tiag. Tag kis kiag lawm xwb os, twb yog hnub nim no Xiaj Npom Thaiv yuav coj Npom Thaiv tus qaib tuaj ntaus nrog kuv tus qaib no ces wb twb sib npav nyiaj liaj luab tas li lawm. Kam ntaus yog nim no ob lab kib diam ho Xiaj Qaib Dib. Ces ntshe kuv yuav nim no tsis khoom nrog koj mus. Koj mus yaum nim no Xiaj luag nyav ne, neb sim mus saib seb ho puas zoo nkauj thiab puas haib npaum li qhov lawv cav ntawd. Yog tias haib npaum li qhov lawv cav ntawd ces lwm zaus peb mam li mus dua Xiaj. Xiaj na tus npawg Nuj Nplhaib Nkaj, kuv xav hais tias nej qhov ntaus qaib koj, las kuv muab hnav cia rau hnub tshiab, las zaum no koj kuj na nco kuv mus saib xyuas nkauj ntsawj tso los pom. Hnav rau hnub tshiab mas tsis khwm li os Xiaj Qaib Dib. Koj paub tias Xiaj Npom Thaiv wb twb nim no sib hnav los tau ib lub hlis no nyuam qhuav nab tau hnub no xwb os. Ces kuv mam li qhia koj Xiaj, thaum kuv khoom ces Xiaj Npom Thaiv ho mus hlais yas lawm thiab ho tsis khoom lawm. Thaum Xiaj Npom Thaiv hlais yas tas ces kuv ho nim no mus khawb qos lawm thiab no ces wb yeej sib hnav tau ib lub hlis no kiag li lawm yeej tsis tau kiag li os. Wb sib hnav tau qhav liab luab npaum li no lawm yog tseem tsis tso ntaus zaum no thiab ces ntshe yuav yog ntev mam li laib ntaus dua Xiaj. Thaum no mus ces Xiaj Npom Thaiv tus qaib yuav nim no plhis plaub lawm thiab ces ntshe Xiaj Npom Thaiv yuav tsis kam tso ncaws lawm thiab ces ntshe yuav yog ntev tsawv mas thiaj li yuav tau ntaus ces laj tom dhau li os Xiaj. Li cas los koj kav tsij mus yaum nim no Xiaj luag nyav ne, neb mus ua ntej tso xav, mus ua ntej tso yog tias lawv tus nkauj ntxawm nim no haib tiag tiag npaum li ntawd no ces cia lwm zaus peb mam li mus los yeej tsis lig li os. Yog npaum li koj lawm no los na, ua li los ua li los mas Xiaj tus npawg Nuj Nplhaib Nkaj, cia kuv mam li mus yaum Xiaj tus luag nyaj, wb mus seb uas zoo li cas yom. Yog tias ok thiab no ces cia coj lwm zaus las peb mam li mus dua no. Ua li ntawd los mas Xiaj Qaib Dib, koj sim mus yaum Xiaj luag nyav seb uas luag nyav puas khoom neb mus tso lwm zaus peb mam li mus dua. Ok, li ntawd los mas Xiaj tus na npawg Nuj Nplhaib Nkaj, yog li ces kuv rov qab lawm. Ok, ua li ntawd los mas xyov nim no qaib nrib mam mus koj. Ok, yes sir. Ub, xiab qaib dib, tos tso, tos tso, tos tso. Hluas nkauj nyob tias hluas nkauj tom li tiv tov sav. Cas zoo li cas haib tsawv thiab ne. Ub, haib tiag tiag lauj. Oh yes, yog los sab. Ub, cas hluas nkauj yuav mus na, hais luag ne yog. Yog lawm mas xiab qaib dib thiaj li txawj haib thiab nim no, txawj keej li tiv tov thab plaws li, teeb mas haib tiag tiag li yog. A na, xiab no nyaij, tus hluas nkauj no mas, sib neej no thiaj li txawj haib tiag tiag li os. Cia na wb sib mus nrog thaj seb puas yog Foom Siab ntshai nkauj ntsawj. Las cia kuv mus nrog thaj dawb. Yog lam na xiab qaib dib, tso kuv ho tus no na, kuv twb nyiam nws ne. Tso rau kuv wb mam li mus nrhiav nim no Foom Siab ntxhais nkauj ntxawm rau koj. Ok, yes sir. A na, yog li ces cia kuv mus nrog thaj tso. Yog hais tias na tsis yog Hmoob Siab ntshai nkauj ntsawj no ces mam li uas tso rau koj dawb. Ho yog hais tias yog a na Hmoob Siab ntshai nkauj ntsawj li hais, las tso rau kuv dawb. Ok los ok mas yog li na, yog li ces pab laj koj pais. A na, hluas nkauj, koj tab tom ua dab tsi? Xiab luag nyaij, yog ua cas na hluas nkauj tsis tej li as? Ua nim no ua hluas nkauj koj tom ua dab tsi no los? Npab ua cas tsis tej li ne? Puas yog hais tias niag pog no a na laj nce poj? Neb tuaj los tus aib? Yog ua cas kuv tsis tau pom neb dua li, neb tuaj lub zos twg tuaj ne yom? Tus a na hluas nkauj, wb uas nyob kev dej tuaj, wb nyob rau lub zos ntug xyuas tej tog pem. Las wb uas nim no hnov hais tias Hmoob Siab ntshai nkauj ntsawj nyob rau a na ntug xyuas tej tog tauj no mas, sij neej no ntiaj teb qaum pem cas nrhoo nrooj hais tias zoo nkauj tiag tiag na, wb tuaj saib. Las ua li koj ho puas paub tso Hmoob Siab ntshai nkauj ntsawj nyob rau ntug xyuas tej tog tauj no thiab? Yog koj paub no ces koj qhia wb, wb yuav mus saib. Neb xav tuaj xyuas Hmoob Siab ntxhais nkauj ntxawm no los? Nyob rau peb ntug xyuas tej tom tauj no ces Hmoob Siab ntxhais nkauj ntxawm ces tsuas muaj kuv ib leeg xwb os ob tug aib. Oh my goodness, es koj tseem yog tus a na Hmoob Siab ntxhais nkauj ntsawj lawv cav cav ntag los? Hais tsis li, kuv ces txawm yog tus Hmoob Siab ntxhais nkauj ntxawm lawv cav cav thiab nrov nrov ntawd ntag los mas. Xiab luag nyaj, wb yeej a na hais tag lawm dawb hais tias yog a na Hmoob Siab ntxhais nkauj ntsawj no ces uas tso rau kuv thaj. Zaum no yog Hmoob Siab ntxhais nkauj ntsawj lawm ces tso rau kuv thaj dawb. Ua li ntawd los mas xiab qaib dib, kawg cas lub peem yog nim no Hmoob Siab ntxhais nkauj ntxawm lawm ces koj yuav tham los koj tham koj los mas. Nim no a na Hmoob Siab ntxhais nkauj ntsawj, koj ces tseem yog tus Hmoob Siab ntxhais nkauj ntsawj uas a na lawv cav cav ntag yog. Zaum no tuaj pom mas koj mas thiaj li tseem zoo nkauj tiag tiag li yog. Haib tiag tiag li, yeej tsis tau pom dua li dej. Neb tsis tau pom kuv dua lawm yog? Kuv kuj nrov tsawv hauv tiv tov thiab los mas. Li kuv thiaj tseem hais cas zoo li yus twb tsis zoo nkauj pes tsawg thiab tab sis mas cas yus looj kiag ib daim khiv mus xwb mas neeg mas los saib ntau lab xwb thiab nim no neeg los kov huam cai thiab los comment mas ntau tiag tiag li, yus ces yeej teb tsis yeej tas li os. Los li ntawd puas yog? Twb yog tias na Peb cov xiauj cia li ntiv tos de, los peb thiaj li tsis paub koj. Yog tias peb li ntiv tos mas peb yeej yuav tsum paub koj thiab pom koj xwb Hmoob Xyooj Nchai Nkauj Ncaws. Os los nej tsis li ntiv tos mas yog, tas li nej ho tsis paub kuv yom? Yog los mas na Hmoob Xyooj Nchai Nkauj Ncaws, peb yog txiv neej ces peb tsis yooj li nej cov poj niam, las yuav tso qos pob tw qos duaj los pom tso mis xyaw xyaw rau lawv saib. Las peb li ntiv tos los peb tsis paub tso li, las peb thiaj li tsis li ntiv tos de. Peb cov xiauj ces tsuas yog na li Facebook thiab li WhatsApp xwb. Ua nim no uas yog li na Hmoob Xyooj Nchai Nkauj Ncaws, kuj xa tho koj tus npawb WhatsApp ua li puas yuav tau de? Os, thov txim ntau, twb yog dab tsi ne kuv tus hluas nraug na nws tsis kam muab kuv tus npawb WhatsApp ceg rau leej twg ntxiv no, ntshe kuv muab tsis tau rau koj, es koj txhob xav li cas na. Os, es tseem muaj li ntawd thiab. Os, xiam dais de, yog li ces tsis tau tham nej lawm lauj yom? Nej tsis txhob maj tu siab, ho peb zos no tseem tshuav hluas nkauj zoo nkauj coob leej ntau tus thiab neb mam li mus tham lawv. Kuv twb yog kuv niag hluas nraug muaj ntsis nyaum thiab muaj ntsis khoo kuv tsawv na, es ntshe kuv tham tsis tau leej twg ntxiv lawm. Os, xiauj, nim no qab dej, yog li ntawd lawm no ces ntshe kawg wb mus tham lwm tus thiab los. Kuv ntshai tsam pliag nws tus hluas nraug chim ces ho muab wb pom kev ntau thiab lauj. Tuaj nim no ob leeg se tsis txhob tham luag tej hluas nkauj nrog dig ho tsam pliag ces ho mag npuaj thiab ho. Ua li ntawd los mas xiauj Luag Nyaij, yog li ces na mus wb mus nrhiav seb puas muaj na lwm tus hluas nkauj tham. Ok, ua li ntawd los mas yog li na, yog li ces ok, let's go. Yog li ces na Hmoob Xyooj Nchai Nkauj Ncaws, wb mus lawm de. Ua li ntawd los mas, yog li ces neb mam mus nrhiav hluas nkauj tham na. Ua zoo tsam ib pliag ces neb ho mus tham ncaj lawv cov hluas nkauj ces neb ho mag npuaj thiab. Ob thoob voob ruam npab nauj no qos rau li los, lab dav peb tej no yuav cas ntsia txog li na. Sab sab phaj xwb ces ntxim li hluas nkauj yeej tsis nyiam li. Npab nauj dhau yeej tsis paub li tiv tov li, hluas nkauj yuav cas nyiam na. Cov hluas nkauj zos no twb cov vais lub ne nyiam nyiam ho paub paub thiab nim no ho qhov los ceej xwb lawv cov nyiam txog ob thoob npab nauj no. Ub, xiab npawg Tooj Qab Dib, muaj ib aib hluas nkauj nyob pem, tab tom nim no tso pa los yeeb fab fab qig muag nti pem. Zoo li cas haib tsawv thiab, wb sim mus tham soj. Xiab Luag Nyaij, zoo li kuj na cav haib tsawv thiab ub. Yuav mus ces mus xwb las. Ntsia kuj na zoo nkauj tsawv thiab ub. Cia na rau kuv tham dej. Ntshe txhob vam xwb npawg Tooj Qab Dib, puas tau twb sib tham tas los. Hais tias nim no yog Hmoob Tshiab ntawd koj ntxawm ces tso koj tham, puas tau koj twb tham ne. Ces tiag no ces yog kuv thib lawm, koj txhob vam, wb twb sib tham liaj luab li ntawd lawm. Zaum no yog kuv zeeg lawm. Ub, tseem muaj li ntawd thiab. Las los mas yog li na. Yog li ces na wb mus rau pem lawv tsev, las koj mam li tham. Yog li ces ok, let's go. Ua nim no uas kuv tsis tau khaws pom neb dua li, ua li neb ho tuaj qhov twg tuaj ne yom ob tug aib yom? Os, twb yog tias wb nyob lub zos, wb nyob nruj xyuas dej tom pem tuaj ne. Pab xiab Qab Dib, wb twb sib tau loob liaj luab tas na. Hais tias aib hluas nkauj no cia rau kuv tham no, koj txhob tham na mas. Xiab Luag Nyaij, koj tsis tham mas kuv tsuas na pab koj tham me me xwb lauj. Kuv ntshai tas koj tej tsis yeej, kuv tsuas pab koj tham me me xwb, koj tsis tham, koj tsis tham sia los los mas ui. Os, es hluas nkauj, es yog li koj lub npe hu li cas ne yom? Os, Kuv lub npe hu ua tias Kab no na. Au los, ua nim na, Kab, koj mas sim neej no thiaj li caw zoo nkauj tiag tiag li os. Ob, xia npawg Tooj tus qaib dej, wb twb sib tau loob liab laib tas ne hais tias aib hluas nkauj no tso rau kuv tham, tso rau kuv tham no ne. Koj cog kov ces tsis tas yuav tham tham li os, mus tsev xwb os zoo no na. Xia los nyaj, tos me me tso mas. Ua, na, tam sim mas mus tsev lawm li ub, tos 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 me tso. Xia los nyaj, rov qab los mas. Ub, npam xiab li na, nyuam qhuav na tau tham hluas nkauj no xwb tam sim mus tsev lawm. No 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 no, ua li no ces ntshe a na yuav mus tsev lawm tiag xwb lauj. A na, Kab, yog li ntawd ces wb a na mus tsev lawm, lwm hnub mam li tuaj dua dej. A na, xia los nyaj, tos kuv thiab. Npab, cas zoo li lub tog zaum na cas zoo li khub quav qaib tsawv thiab ne. Ob, yog nkees dhau li ces tsis khe khe li os, zaum kiag lawm xwb. A, tam sim no kiag ces yog tias tsis nab txog tej nyuag Suav los Nyab Laj los tej nyuag Thaib los mus rau tej nyuag Meskas los Kanadas los no ces xam lav peb Hmoob xwb ces kuv tus Nuj Nplhaib Nkaj ntawm no ces yog tus nim no txawj tshuab qeej thiab tshuab qeej tau zoo mloog thiab kho siab tshaj plaws li ntawd ntag lauj. Kuv muab mloog los mas zoo li kuv haj tseem ua nim no tshuab qeej tau zoo tshaj uas lawv tus Nuj Sim Loob thiab ua nim no Nuj Sim Lis puag xab maim thaum ub cov laus piav piav rau yus mloog ntawd lawm thiab os. Yog cas tsis lam muaj tej tug xab pom xawj muab nyiaj tsawv nim no tuaj ntiav yus mus ua qhov xawj los yog tias ua xab dees nas nyob rau tim tej teb chaws Amelikas kom yus ho nrhov mus rau sab nim no ua das las li ntawd thiab, thiaj li muaj cov niag nyiaj dollar ntawd coj los suav suav nim no thiaj li muaj nyiaj os. Thiab tej npam yus kuj muaj ua kaj nrov mus txog lab dav nim no xam kum thiab os. Es tsis txhob yog hais tias nrov xab phaub rau peb cov Hmoob no xwb na, thiab ua nim no nrov mus rau sab uas tshuab qeej rau cov niag neeg tuag ntawd xwb mas os. Tej thaum mus tshuab nqus tshuab nqus cov niag nim no pam tswv phem los yog tias pam tswv lwj ntawd mas os, tej thaum mas yus kuj nim no tsis vaim li lawm thiab ko. Xav xav mas muaj tej zaum mas yus cav nim no tshuav xaj laub lawm thiab xwb os. Koj tuaj los xia tus npawg Tooj Qaib Dib zaum. Xia tus na npawg Nuj Nplhaib, yog cas koj yuav na yws luaj li es yog muaj tus dab tsi os? Xia tus npawg Tooj, kuv tseem tab tom yws hais tias yog cas yus twb nim no muaj peev xwm tshuab qeej tau zoo npaum li no, ua li cas yus ho nim no tsis nrov mus rau sab xam kum los yog hais tias sab ua das las ntawd kom yus lawv nim no caw yus mus ua qhov xawj los yog hais tias mus ua phab ej xab dees nas ib zaug li no mas nto phab phab dollar xwb mas os, ntshe yus yuav nim no muaj nyiaj heev li os. Es yus pheej nrov mus rau sab nim no Hmoob, nim no tshuab qeej rau Hmoob tuag no xwb mas os, tej thaum mas yus mus tshuab tshuab qus tej nyuag pam kua lwj los yog tias tej nyuag pam tswv phem ntawd mas cav ua rau yus nim no tsis vaim li cav xeeb siab tshuav xaj laub xwb hos. Xia Nuj Nplhaib Nkaj, tej ntawd koj ces tsis txhob hais coj xwb, yog hais coj ces xa tuaj xwb de. Koj mas haj tseem xyaum hais tias caw tshuab qeej, caw hais tias mus tshuab qeej rau neeg tuaj cia li me ntsis los na haj tseem tau tas nyuj no. Zoo li kuv no de, tsis caw yam dab tsi li. Xya coj mas haj yam xa tuaj ub. Yog li ntawd tsis txhob xya coj xwb npawg Nuj Nplhaib. Yog lawm mas xia Tooj Qaib Dib, li koj hais os tsis txhob xav txog xwb os, yog xav txog mas xav tuag xwb os. Xia Qaib Dib, koj tuaj ntawm kuv no yog muaj tus hauj lwm dab tsi los yog tias koj lam tuaj tham pem ua si xwb os? Na xia tus npawg Nuj Nplhaib Nkaj, qhov kuv tuaj ntawm no ces yeej na xya rov qab tuaj yauj koj. Koj nrog kuv wb mus tham hluas nkauj tom lawv lub zos ntuj sua tej to taub dua. Yog los xia Tooj Qaib Dib, zaum tab los no nim no xia Luag Nyav neb mus zoo li cas xwb os? Neb mus puas ntsib nim no Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm os, koj sim piav me ntsis qhia kuv saib. Npawg Nuj Nplhaib Nkaj, xia Luag Nyav wb mus mas na pom Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm mas ub, sim neej no thiaj li caw zoo nkauj tiag tiag li os. Tab sis mas sia dai dej, sia dai na nkauj ntxawm nws muaj hluas nraug ntej os. Las nws tus hluas nraug tsis kam ceem nws tus npawg VF dej, las wb thiaj li thom tsis tau nws tus npawg VF os. Xia Tooj Qaib Dib, puas yuav muaj tseeb tiag li qhov nim no koj hais los ntawm koj? Npawg Nuj Nplhaib Nkaj, kuj na hais tiag tiag li tsis tau dag koj. Xyeej laus na Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm mas ub, Xyeej hnub no thiaj li caw zoo nkauj tiag tiag li os. Koj puas paub hais tias Yooj Tas los Yooj Thiaj, Yooj Tas na Ci Xyeej Lauj lub iPhone 8, Yooj Tas los Yooj Dua, Yooj Tas na Ci Xyeej Lauj lub tsheb muaj npua, mas thiaj li caw zoo nkauj tiag tiag li. Os, Xwb Qab Dej, yog tias muaj tseeb npaum li ko tiag no kuv xav mus saib xyuas lawm thiab lauj. Sib yog Noog Phaj Nkais yeej muaj tseeb tiag tiag. Tab sis mas li hais Xia Dais de, Xia Dais na Nkauj Ncaws muaj hluas nraug, las nws tus hluas nraug nyaus dai tsis tsawv thiab lauj, las tsis pub nws ceeb nws tus npawb pab app dej, las wb thiaj li na tho tsis tau nws tus npawb pab app los. Xwb Tooj Qab Dej, nyob li ntawm ua nim no xwb luag nyav neb mas tej zaum neb kuj yuav ntshai thiab os. Vim rau qhov tias neb los qhov thib ib mas neb tsis tshua zoo nraug thiab, qhov thib ob los neb ua nim no tsis txawj txuj ci tawv tawv dab tsi li na yom, mas neb kuj yuav ntshai thiab os. Tab sis mas laj dab kuv tus nim no Noog Phaj Nkais ntawm no lawm na, zoo nraug los zoo nraug, txawj tshuab qeej los npaum li thiab, tsis tas li ntawd xwb los tseem yuav nim no txawj txuj ci tawv tawv thiab ces kuv yeej tsis ntshai li os. Laj dab, Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm tej nyuag hluas nraug ntawd xwb ces yeej pib tsis tau kuv tus Noog Phaj no ib qho me nyuam rau tes tsw qab li os. Laj dab kuv tus Noog Phaj Nkais no no lawm ces kuv tsuas ntshai tib qho tiag, tsam ib pliag ces ua nim no Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm ho tsis zoo li qhov nim no koj qhau xa nas ntawm ko xwb lauj. Yog hais tias zoo nkauj li qhov koj qhau xa nas ntawm ko lawm na, ces kuv ces ua nim no cais laib li ntawd, ces kuv xub tais li ntawd na, txawm yuav zoo li cas los kuv xub tais li ntawd, kuv kem tuag nthi xwb, tej nyuag hluas nraug kuv tsis tau ntshai txog kiag li os. Tej zaum na yuav tau thiab npawg Noog Phaj Nkais. Laj dab koj tus npawg Noog Phaj Nkais ntawm ko lawm ces na yeej yuav tsum tau xwb. Ho li na sib yog luag nyav wb mas ub ntshe tsis hais tso li os. Yog koj na cais loj npaum ko ces npaj wb mus no. Na Hmoob siab ntxhais nkauj ncaws mas kuv yeej tsis tau qhau xa nas li, yeej zoo nkauj tiag tiag li de. Tam tseeb no Xwb Tooj, cas koj yuav mus hais tau kuv nim no mob siab kub lug xwb os. Yuav mus kuj sim mus seb, mus seb zoo cas os. Ua li ntawd los mas na sib yog npawg Noog Phaj Nkais, yog li ces let's go. Ok, let's go. Lub suab no yog neb me tub? Nyob na Tse Dub lub me nkauj hlauj. Yuav thov sau tsab ntawv no los? Thov txim os na kuv txiv kuv niam. Vim kuv liam tsis mloog neb lus. Niaj hnub mus na nrog luag ua laib. Mus nyiag qaib thiab mus dawj tsheb, tas me ntsis tso xwb os tus npawg Tooj Qab Dej. Zoo li kuv pheej hnov nim no mob plab tsuj tsawv zoo li yuav tso quav na. Ntshe yuav tau mus tso quav me ntsis los tso. Ntawm no los twb yog nim no ntug zos kiag lawm. Yog tias tsis tso quav ces tsam ib pliag ces mus tom Hmoob zos ces thaum uas mob plab niam quav tag ces ho nrhiav tsis tau chaw tso quav lawm thiab os. Ua li los ua li los mas xib hwb Noog Phaj Nkais, yog cas na tseem yuav dig quaj ncaj tej lub sij hawm no thiab. No no no, ua li los mas kav tsij mus tso quav cuaj cuaj los, wb yuav mus. Cas tseg li lawm ces wb mus tham tsis laib hluas nkauj dai, mus saib tsis laib na Hmoob siab ntxhais nkauj ncaws dai. Na kav tsij pais vais mas vais dai. Ok, yes sir. Kuv cov FC, nej puas paub hais tias lub caij no na, nyob ntawm peb lub zos no ces cov paj tauj no tab tom tawg nra nra zoo nkauj kawg li os. Kuv mam li tsom rau nej saib na. Ua li nej puas pom thiab? Tuaj pom kiag tiag tiag mas tseem zoo nkauj tshaj hauv xov tooj no thiab. Qhov tas xwb npawg Tooj wb tuaj txog nram kev ntag, wb muab cov niag txiv qaub phuab laj ntawd noj ntau dhau li lawm, ua rau kuv cia li raws plab li lawm. Tso tau cov quav twb coj ua kua laj lawm xwb os. Zoo li no yuav mus tham hluas nkauj li cas as? Tsam ib pliag ces tab tom tham hluas nkauj muaj muaj siab xwb na has, ua cas cia li txiav kua quav loj ris, ces ntshe yuav xiam thaj thiab yuav txaj muag heev li os. Kuv lam nyiam nyiam cov paj no xwb, tab sis mas kuv twb tsis paub nws lub npe xyov yog cov tauj dab tsi li os. Leej twg nim no nyiam cov paj no thiab ho paub npe ces pab comment rau hauv no qhia kuv thiab los, es kuv mam li los pab cem nws tus TikTok na. Ub, hluas nkauj los sav, hluas nkauj tab tom li TikTok. Ntsia nram qab no mus cab li haib tsawv thiab ne, sim mus nrog tham saib. Os, peb lub zos no es hu hais tias zos ntuj sua teb tom tog no na, es nej leej twg puas tau tuaj txog dua lawm? Cas coj lub niag nplos dub no cas zoo li cas nim no tsaus ntuj tsawv thiab, tsis tshua pom kev zoo. So quav na tes tseem los me ntsis quav lawm thiab nim no tswj quav tsawv lawm thiab ne. Tej no ntshe tsis muaj dej ntxuav tes pob. Kav liam los mas, nyob deb tham lus xwb ces tej zaum nyaj yuav nim no tsis tsw txog hluas nkauj thiab os. Es ib chim mus txog nram Hmoob tsev mam li thov dej ntxuav tes os. Peb lub zos ntuj sua teb tom tog no ces huab cua txias txias zoo zoo nyob kawg li lawm. He, nyob zoo os hluas nkauj. Ub, Maiv Nkauj Nim, koj niag tsov tom ntawm koj na yog leej twg no? Yog ua cas tos nco xwb koj txawm siv tshwm kov thiab nim no hu tej lub suab txias zias li ko lub tej ceeb tas li na. Kuv ces txawm yog tus neeg zoo nraug thiab luag ntiaj teb quas pes cab nto moo lug txog kuv lub suab lub npe uas txawj tshoob qeej tshaj plaws nyob rau ntuj sua teb tom peg, uas yog muaj lub npe hu ua hais tias Nuj Toog Nuj Nplhaib Nka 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 Nka. Oh my god, es koj txawm yog tus Nuj Toog Nuj Nplhaib Nka lawv cav cab hais tias txawj txawj tshoob qeej tshaj plaws li puas yog? Wow, yog cas yuav mus haib luaj li as. Yes sir, I am Mister Nuj Toog Nuj Nplhaib Nka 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 Nka. Ua nim no uas yog li leej muam dab siab, koj ho yog leej twg thiab? Kuv los, kuv ces txawm yog tus daus tiv tov uas zoo nkauj thiab muaj suab nrov npe tshaj plaws nyob rau ntuj sua teb tom tau no, uas yog muaj lub npe hu ua hais tias Xeev Laus Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm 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 Ntxawm. Wow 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 wow, oh my god, es koj txawm yog nim no Xeev Laus Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm tiag tiag li ntag los? Yes sir, ok, I am Xeev Laus Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm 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 Ntxawm. Os, tos khua ne koj ho nim no haib tsawv thiab los? Koj yog Xeev Laus Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm ne yom? Yeej uas nim no tsis tau pom dua li lauj, thawj zaug xwb ntag lauj. Os, li ntawd los? Ab, Nuj Nplhaib Nka, li kuv thiaj tseem hais os, ib yam li tias kuv nrov tsawv hauv tiv tov thiab na yom. Ces yog tias nej leej tiv tov thiab ces nej yeej kawg pom thiab kawg paub kuv xwb los mas. Tab sis mas ntshe nej tsis leej tiv tov nej thiaj tsis pom tsis paub kuv xwb os. Os, yog lawm os, twb yog peb cov xiaj nim no tsis nyiam leej tiv tov na. Es peb tsis leej tiv tov peb thiaj li tsis paub tsis pom nej cov uas neeg nrov nrov ntawm ko xwb os, Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm. Tsis ua li cas li ab, Nuj Nplhaib Nka, li cas los hnub no twb muaj hmoo sib ntsib sib pom lawm. Yes sir, ok. Ua nim no ab, Nuj Nplhaib Nka, tsuas hnov ntiaj teb quas pes cav nrhoo ntws txog koj lub suab npe tshuab qeej zoo mloog xwb. Hnub no tau ntsib tau pom koj lawm, koj kam no koj sim tshuab ib zaj qeej rau kuv mloog seb. Tau kawg Hmoob Siab Ntxhais Nkauj Ntxawm. Kev tshuab qeej ces yog nim no kuv qhov a xib los yog tias txoj kev khwv noj khwv haus xwb, kwv tas nyuj na, mas easy heev rau kuv, yog cas thiaj tsis tau. Ces kuv mam tshuab koj mloog os, tshuab li no xwb los mas. Yog cas na Xiaj Npuag Nuj Nplhaib Nka mus coj quaj ntev luaj ne. Cas tam sim no tseem sim hnov tshuab tshuab qeej lawm thiab, tsis yog tias na coj quaj tshuab qeej los cas, npam khiav li na yog cas yuav mus tsawv luaj li as. Mus coj quaj coj ntev tas npaum li haj tseem mus tshuab qeej coj quaj thiab, coj to li na. A na, Npawg Nuj Nplhaib los tom no tsuag tsuag los pab kuv, tsuag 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 koj thaj ib kiag rau, koj muaj plhuj los? Thaj ib, thaj ob ua kom xa los. Li koj ntag lauj npawg Neej Phaiv, yoo tiag tiag li. Yog lawm, yog lawm, li koj ntag. Xiam npawg Neej Phaiv, pab kuv, kuv yuav tuag li. Khiav, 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 xiam qab diab tsis tsuag, koj nyeem kiag ntxiv. Pab kaj pab kaj no, cov niag niam txiv pej xeem ruam tau hauv loj. Peb tus txiv xeev laus los yog tias tus nais npav na, nyob tom lub zos ntuj suav teb tom taug. Yuav kom kuv tuaj nim no pab kaj rau nej cov neeg ruam tau hauv loj hlwb twj hlwb npua ntawm ko hais tias vas thib 15 no kiag lawm xwb na. Txiv xeev laus yuav caiv lub naj no nim no rau cov neeg ruam tau hauv loj hlwb twj li nej tuaj sib tw na. Mas nim no leej twg yog cov neeg uas khav theeb hais tias txawj rho qeej heev no na yom, thiab nim no tseem khav theeb hais tias txawj sib ntaus sib tua los yog tias sib nkaug, ces tuaj lawm pem peb tus nais npav lub tsev, tuaj sib tua sib nkaug pem kom tuag kom tag. Yog leej twg tsis tuag tau zoo ib ces yuav tau txais khoom plig thaj this yog nais npav muab kiag ib daim npav teem xov tooj 10 phav kij coj los teem tau leeb kees. Yog hais tias leej twg xav tau daim npav no coj mus teem xov tooj leeb kees na, tuaj sib tw na. Yog li ntawd nej nkag siab zoo lawm los pom cov niag neeg ruam taub hau tiaj teev dej hlwb twj hlwb npua. Yog leej twg tsis nkag siab ces nug kiag los los mas ntsej muag ruam taub hau loj. Ho yog hais tias nkag siab lawm ces wb yuav mus lawm. Li no lawm xwb tej zaum pab niag ruam taub hau loj no yeej yuav nkag siab me ntsis lawm thiab. Kav tsij mus kiag tam sim no lawm xwb. Yog ua li cas lawm, yog ua li cas, ntiaj teb kiv pes lees xwb os. Pom tsis pom, yawm xiab qab dib yom, xeev laus niag qheb uas ntim ntxub qav tsw ncaws tawj no na. Tuaj nim no pab kaj qhauj ntag mas, yeej tsis yog tias tuaj pab kaj zoo zoo li na. Kuv mloog mas cuag npaum nkaus li os nim no, peb mus ua txhaum nws lub qhov quav, nws tsis txaus siab, nws npau taws nws tuaj nim no cem peb, ruam tsis muaj ruam, hlwb rwj tsis muaj hlwb rwj, hlwb npua tsis muaj hlwb npua xwb na yom, xiab qab dib yom. Xaus nws nplaig los av, khiav ploj qab ntawm xwb sav. Yog cas taub hau tsis tawg kiag kom tau mus kawg lawm ne. Niag tsov tom qheb ntim ntxub nim no qav tsw ncaws tawj ntawd na yom, xiab qab dib yom. Hais tsis li yom, npawg Neej Phaiv yom, thiaj li caw na ncig ntsuj tshaj plaws li. Tuaj mas tsis yog hais tias na pab kaj xov xwm kom zoo zoo. Tuaj mas kuv moo mas zoo li na tuaj muaj peb ceg de, muaj peb ceg na cuam tsis muaj cuam, hlwb cwj thiaj tseem muaj hlwb npua. Sim neej no thiaj li yog na hais lus phem tshaj plaws li. Mas txiv xeev laus nyob ntuj xyuas thiab to taub ntawd yog cas yuav mus ntiab tej tug qheb uas hais lus khi xyuas tsw ncaws tawj dhau li los. Yog lawm mas xiab qab dib, tsw ncaws tawj tshaj plaws li os. Yog pom tas na tseem nyob ntev me ntsis thiab mas kuv muab nim no tsuj li lawm. Yog li na xiab npawg Neej Phaiv, tso hnub ntawd koj puas na mus nco lawv sib tw? Yog cas thiaj li tsis mus xiab tooj qab dib. Lawv nrog kuv tus nuj toog nuj nplhaib nkag no lawm ces mus xwb ho. Qhov tsis mus mas tsis hais li. Lawv nrog ib daim npav 10 phav kij li na, yog cas thiaj tsis mus. 10 phav kij li no xwb los yeej tsis lam muaj leej twg yuav puab dawb rau yus li ho. 10 phav kij no ces twb nim no tau dam taj ntau tsawv ces twb txaus leeb kees ntev tsawv lawm na, koj puas yog mas? Yog lawm mas xiab npawg Neej Phaiv Nkais, 10 phav kij no tsis lam yuav muaj leej twg muab free rau yus. Kav tsij na mus sib tw, seb puas tau daim npav 10 phav kij. Mus nej no ib puas percent li os xiab qab dib. Sib tw ua nim no tshuab qeej nyuag thiab sib ntaus tes taw xwb ces easy heev rau kuv. Yog yam uas nim no kuv keej keej xwb as. Yog lawm mas npawg Neej Phaiv Nkais, tshuab qeej thiab na sib ntaus xwb ces sim neej no koj ces number one li. Nej no nyuj lawm npam xiab qab dib. Yog ua cas tsis pom leej twg tuaj ntxiv li lawm? Peb teem sij hawm tsuas yog 8 moo xwb, tam sim no twb yog 10 moo kiag lawm, twb tsis pom leej twg yuav tuaj lawm ces ntshe neeg tsuas tag rau neb ob leeg lawm xwb lauj. Yog li ntawd ces ntshe peb yuav tau tsa lub pees phib kev sib tw mus los cas lauj. Thaum ntej kuv yeej xav lawm hais tias yuav ua kev sib tw tshuab qeej taug hlua no, tab sis mas muab saib tua cees, Muaj neb ob yawg nkaus xwb. Neb, kuv saib neb ob yawg zoo li taj tsawv txhav tsawv thiab, ntshe tsis txhob thab li os. Tsam neb taug tsis tau hlua neb ho poob ua ntej lawm thiab ces ntshe peb lub ngas no yuav tsis muaj qab ntshiab los yog tsis muaj qhuas maim li os. Ces ntshe qhov tshuab qeej taug hlua no yuav muab pauv los ua tshuab qeej taug nqaj ntoo lawm xwb, neb thiaj li yuav taug tau. Peb kev sib tw hnub no, yog leej twg yog tus yeej tau zeeg ib, ces yuav tau txais phaj tshab los yog hais tias tau txais las vas yog ib daim npav xov tooj 10,000 kij. Yog li ntawd neb muaj txuj muaj ci, muaj peev xwm yeej meem siv kom tag nrho. Tsuas ntxiv no mus kuv yuav tso rau yawg Tub Qaug ua tus los qhia txog peb kev sib tw hnub no. Yawg Tub Qaug, koj pib tau. Cua nej plaub lub pob ntseg los mloog kom zoo, thaum kuv pab kaj nej thiaj yuav hnov na. Peb kev sib tw hnub no ces tsuas muaj kiag ob yam xwb na, hnov lawm los pom. Yam thib ib ces zoo li nai npab hais ntawd na, tshuab qeej taug nqaj ntoo xwb yooj yooj yim li no xwb tseem tsis tshuab tau thiab cas. Ho yam thib ob ces yog nrhiav los sib nkaug sib ntaus sib tua xwb los mas. Seb leej twg yog tus tawv tshaj los yog tias heev tshaj xwb na, ces yuav yog tus yeej xwb los mas, cas yuav ruam luaj na. Yog hais tias thaum twg yeej lawm na tsis tas ntshai dab tsi li na, tau txais thaj thim yog ib daim npav 10,000 kij tiag na. Yog li ntawd ces kav tsij pib kiag tam sim no los mas tseem yuav sawv tus dab tsi ntawm neb thiab na. Tam tseeb no na. Koj tus ntawm ko na, kav tsij mus zaum tod ua ntej, kuv mam li yog tus tshuab pawg xaj os. Thov hawm tsoom qhab nab nai npab. Thov ua tsaug qhov nej pab qhuas na. Lam npuaj teg rau los mas ob yawg hluas. Thov hawm qhab nab nai npab os. Thov ua tsaug qhov nej pab qhuas. Npuaj teg lauj, npuaj teg lauj. Npuaj teg lauj, npuaj teg lauj. Nej cov hluas uas tuaj sib tw tag nrho hnub no, pom tau hais tias Nuj Nplhaib Nkaj yog ib tug uas muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws lawm. Yog li ntawd Nuj Nplhaib Nkaj yuav yog tus tau zeeg ib, uas yog yuav tau txais phab tshab los yog tias las vas yog ib daim pav teg xav tooj 10,000 kib. Yog li Nuj Nplhaib Nkaj tsav los tom no los txais koj daim pav xav tooj tam sim no kiag.